dukkhūpaṭipadā-taṃ sissa dadeyya, ñātīnaṃ attharituṃ esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, idaṃ saṅghassa kaṭhinadussaṃ uppannaṃ. Saṅgho imaṃ kaṭhinadussaṃ āyasmato kuppattaraṃ sissa deti, ñātīnaṃ attharituṃ. Yassāyasmato khamati imassa kaṭhinadussassa, āyasmato kuppattaraṃ sissa dānaṃ, ñātīnaṃ attharituṃ, so tuṇhassa. Yassa na khamati, so bhāseyya. Dinnaṃ idaṃ saṅghena kaṭhinadussaṃ āyasmato kuppattaraṃ sissa, ñātīnaṃ attharituṃ. Khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī.